Hello friends, tuna kahin seinom hile YouTube lele hi sum muna ahipoi na. YouTube lele a channel hon thei ahipoi. Thil dang jong um e. Ipi ham tile amasa a kasei Facebook hi na. Facebook a jong hi video na upload na YouTube ma, YouTube bang bang a income nabol thei e. Cha hi iti hon ding ham ahilouleh a ipi lam a ipi ijat ngai ham ti ho kahin sei ding ahi na. Amasapen in kipat masang un kahin seinom chu ka channel a athah nahile lungset in subscribe pen lang, nin share pen hin like pe dingin kahung thum. Iteng le kamin chu hile Bonga ahin, ka channel a nabon un welcome. Teng le tuna kahin sei ding hi Facebook a kona sum lo thei ham ti kahin sei ding. Henge Facebook a sum na sem thei ahi kiti le. Sum hi kisem thei ahi, YouTube bang bang a. Cha hi iti bol ding ham tile Facebook hi bon un imang uvin, iman nauva hi page um jin na, page hi, page na khu nakihon ding ahi. Page na khu nakihon ding, namin ham ahilou nadeidei na, nakihon thei ahi. Ken kakihon in, video jong ka upload jin cha hun, Bonga BG Market hin, nadei le nahin follow thei hin na, nadei le nahin follow ding kahin thum e. Cha khu nahon jou teng le chun, YouTube ma channel nahon a, YouTube Studio na, YouTube Studio bang bang a khu Facebook a, Facebook Studio ma. Creator Studio kiti hin, Facebook a khu Creator Studio kiti hin. Cha khu na i khat, cha khu video na upload thei, navet thei ahi na bon a. Teng na video hi Facebook a na upload teng le chun mi tamtah in avet thei ahi. Example a YouTube bang bang a hi chi ahi na. Cha hi ipi ngai ham tile, na video example a cha hi aphatna chu YouTube ma na video upload hon chun Facebook page na chun upload kit thei ahi na. Chu alapna ahin. Aboipoi, video athah sem ngai ahi na. Na video YouTube na chalai chu, YouTube ma na video nathun ho sese chu na upload kit thei ahi Facebook a hon. Chu alapna ahin, abai ahin na. Teng le Facebook a hi, YouTube ma 1000 subscriber ahilou 4000 watch time tabang khu aum kit in. Ahivang cha hi Facebook a hi YouTube sanga atamjo nabol ngai ahi na. Cha hi view jong tam ngai in, ahilou le min aha vet chana chu monetize thei ahi na. YouTube ma monetize banga khu Facebook in monetization nei ahi. Hijeh a chu monetize, advertise, promotion ti ho abon a YouTube bang banga chi ahin. Hijeh a chun, YouTube lele chu platform ahipoi na, sum ga muna ding, Facebook a mu thei ahi. Teng khat vang kasei a Facebook lele jong ahipon, Instagram ho a mu thei ahi. Chong chu video kahin sem ding ahin, nana nga hat diu ahi na. Teng le tuna Facebook kahin sei lona chu, kong channel kanei, iti hon ding ham ti hon chu kahin sei ding ahin. Chu chu tua hin sei leng video hi sao val ding ahin. Hijeh chun a next video a dinga kahin sei, kahin sem ding ahi na. Cha hi Facebook a hi kasei banga chu sum lo thei ahi ti kahin sei a, kahin sei nom ahi. Ti chen chu ahi, kakipah e.